Yeah, today na the 15th of January 2022. We dey for here with the workers dem for CDC wey dem be arrested by the restoration forces after dem don disobey our law for the land. So na dem this, as wuna dey see. Since we dey, we dey suffer, dem dey kill people. Na dem decide for go work for 15,000 francs as salary. So from today, we don arrest dem. Army dey guide dem for Tiko as we dey make am so dem dey work with army. So when we go there, the army, the military dey run, dey leave dem. So we decide for take dem, and dem don apologize. Dem say dem go join the revolution. So we don give dem gun, say dem dey go now go face the army dem for Tiko. So as wuna dey see, na dem this. Wetin be your name? Konto Matthias. Speak aloud. Konto Matthias. You stay for wuside? Likomba. You get how many pikin? Three. Your own name? Tigap Samuel. You stay for wuside? Talk. New Pungo. Your name? Joyce Sotia. How many pikin? Pikin talk. Three go. Pikin. Speak aloud. Your own. Nda Catherine, three pikin. Your own. Moses Sidoni, four pikin. Your own. Z Prisca, four pikin. Your own. Mongwele Maureen, five pikin. You. Lukoya Diana, three pikin. Okay, if wuna see, dem already decide for take us to Buea. So dem go go face the military dem now. For Tiko. So dem say dem go sing anthem. So put am, come on. So as wuna fit see, we don give their own weapon. Their Hilux dey for outside, dem go take dem go. So when dem go reach, the army dem sef, dem go see am, dem go know wetin dem get for do. So the anthem dey sing now. Ambazonia, pledge our loyalty. Praise the Son, our Savior, who granted us our freedom. Allegiance to the hero who bought this land with their glory. To glory we rise and never to fall. Here in a nation flowing with milk and honey. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation and joy forevermore. Ambazonia, land of freedom. You shall live in plenty, meeting our need, our need. And your children shall be like the stars above. The Most High God be the watchman of this nation. Ambazonia, land of Lesson number 1, my country people, talk say wetin? Listen, whether or not you accept, my country people is a force to reckon with. Me, I dey agree. He's an enemy that is strong. So we get to be technical to what we deal with. We thank my country people for the wonderful job. Now, make we go ahead. My Bamenda people dem, I dey cry for wuna chance. I beg wuna, wuna listen. Na so-called General Jesse Funi Christopher, yi telephone conversations dem dey talk about extorting money from credit unions dem inside Bamenda. Wuna listen, and then I go talk after. Good morning. Dey Romre, hi for you, hi. Hope you dey fine. No, we thank God, thank God we believe. Na yi give power. Maybe I wan ask you, I say, the credit union people so, dey get right for pay money? Yes, no. Ha. All credit union dey dey pay. Okay, Reverend, na you I wan know. Because one day so I get some mama wey e be work for there. So e be dey ask me. I will say, make I get to you first. I mean, you send me message, make I send am for you. The president for the credit union. You know, Mr. Kenneth. So you send me message, make I send am for you. Union. Aziliten. Awin 3. Normally, all credit union dem, you see, like we begin Tarankun na 10 million. Aziri 10, Awin 3, Metanye 5, that Agiati 1. All the other small small one dem, so we give dem na 1 1 million, Guzan 1, all that one dem for their tax for 2025. So na wetin dem get to send am for dem. Okay, the one wey na Bafuke Union so, dem go pay na how much? Because if I go know, someone send you the message. That mean say dem go put dem two for one now. Dem go put dem two for the level for one. Yes, because dem no wan really big that way. Dem go put dem two for that level for one. Yes. Small small union dem, Guzang all, we put dem na one, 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 one. We select na that one dem wey dem give weight, put dem for some level. Okay, Repe. No, I don hear, I don understand. So if I make keep me message, give dem letters dey for come pay. Then ma talk with the man, send am for the person. Yes, the problem na say, I think if we look, na say I no fit name the credit union dem wey dem don already come pay their own. Because now we no dey give talk for man say this day. Yes, na you suppose for know, because liberation tax receipt comot since December, the one for 2025. And plenty dem don already come pay their own, take their receipt. So e fit show say any day dem visit you. And you know say when dem don come visit you, na visit am, you see say you start pay double. Yes, we no get letters dey, because if we wan give letters dey, for be na that December wey we be for talk say na January, by the end of January, make any man say e don pay. But we don already enter February, so any day, any time, we fit visit any man. So far you no get their own. Na the same like store dem, you see we don dey go around, dem dey hold people dem for store dem wey dem no get am. So that their own too na business. E say all na business. This Ambazonia thing na business. My country people dem, I take God name beg wuna. We Anglophones dem, Bamenda people dem, we no be foolish people dem. We no be this stupid for allow a few shit no wipe lass dem for terrorize we for this extent. We no go allow or legalize this kind level of daylight robbery, criminality. We should not allow it. We all have a role and responsibility for make sure say we stop this nonsense. Remember say all that money wey e dey count am from all those credit unions dem, dem no belong to Cameroon government. This money e belong to that small small business owners dem, the buy am sell am dem, wey dem dey work hard for try for save money inside microfinancial organizations dem, so that e go give dem ability for fit take loan for expand their businesses dem. Na that money that wey Anglophone youth wey dey carry guns at gunpoint, dem dey force people dem for give dem 10 million, 5 million, 3 million. Na money that wey e for dey go inside the Bamenda economy, inside the Anglophone zone for develop our Anglophone zone. Whether na for build houses or for send pikin dem for school or for buy properties, that money e for enter na for Anglophones their hands. But today, wusai the money dey go? For buy drugs, for buy guns from Nigerian criminals, and then come terrorize we in the Anglophone zone. We have a job to do. We have a responsibility. This one, we no fit blame Francophone, we no fit blame President Paul Biya, we no fit blame the Europeans. This blame is on us. 100%. Funwi Christopher na pikin for that Mezam. E comot for dey, na son of the soil wey e dey destroy that same place wey e comot. Na we Anglophones radicalize yi send am for bush. Na we Anglophones contribute money give yi for buy those guns. Na we Anglophones be dey hide yi when military dey come. We run go tell yi make e hide. Today, wuna see the result of wetin wey we don do for ourselves. All na business. Na wetin that wey Funwi Christopher, so-called General Jason, na wetin that wey yi talk. All na business. This Ambazonia thing, my fellow Bamenda people, my country people dem, Anglophones, this Ambazonia thing na business. Na the biggest disaster wey e don ever happen for Anglophones dem. I dey talk, I dey provide wuna evidence. Wuna see the telephone number wey e be dey message yi and then JC dey reply back. The telephone number na +237 653 872885. And if you try for dial that number for MTN mobile money for send money, e go show you say the mobile money e be registered to Gilbert Tanifum. Okay? So na the evidence that wey I dey provide am for wuna. No be na me I dey talk, na the Ambazonia so-called general, na yi sef sef dey talk. E dey count the amount of money wey dem dey demand am. These ones dem na just for the microfinance institutions dem for Bamenda alone, credit unions. E say wetin? Ntarikon, e go pay 10 million francs for yi. Azire 10 million, Awing 3, Metanyen 5, Guzang 1, Agiati 1, Bafut 1. Just those few credit unions wey e call am, na already 31 million francs that, and na only for this 2025 e be dey demand am. A few days ago, I be play for wuna as this same JC e dey request 50 million francs from one construction company, the Bonds Construction Company. 50 million. The company dey beg yi for pay 30 million. E deny say dem must pay 50. Make we just assume say e collect the 30 million for that Bonds company, plus this 31 million wey yi sef sef don call am from the credit unions dem. Na already more than 60 million that for 2025 alone. If you work am out, wey e mean say before General JC comot for bed, whether e woke up or whether e do wetin o, e don guarantee 5 million francs wey dey enter for yi bank account every single month. Now ask yourself, you wey dey listen to me, how much money e dey enter for your bank account every month? How much do you make? And how hard do you have to work to make that amount of money? Wey some shit no wipe lass e carry guns, e guarantee at least 6 million francs or so every month wey dey enter for yi bank account. And this one na just from these few credit unions dem wey I call am, wey yi sef sef call am, and one construction company. Na all that. When we look at the other credit unions dem wey dey dey inside Bamenda, because dem plenty, you get Bayele, Kamkyul, Mongbi Workers, Alamankon, na wetin dem call am. Dem get one for Nchomba, dem get one for Bali Central, Akum and Ningdo, Bamenda Business Women, Bamenda Police Credit Union, you get CAST, you get Nkwen Cooperative, you get Etuingi Credit Union, you get plenty credit unions dem. All of them, the minimum wey dem go pay na 1 1 million. Remember say we dey only talk na about credit unions. For inside Bamenda, you also get travel agencies dem, like 10 of them. How much dem dey pay? Because all dem dey pay. You listen to JC audio, e tell wuna say the credit unions dem don already come pay. Na say e no be get the list for start name who don already pay. All dem dey pay. Dem dey pay na for yi personally. Now, think again. We don just talk na about credit unions and that one construction company. Think about all the restaurants dem for Bamenda, all the nightclubs, all the cabarets, all the hotels. Think about all the big businesses dem like for Commercial Avenue. Think about all the businesses inside Bamenda, dem dey pay. They don't have a choice. Dem dey pay. So you fit imagine how much this shit no wipe lass e dey touch am every month because of this criminality. So my fellow Bamenda people, my country people dem for all over the Anglophone zone, the evidence e be clear for all man for see am today for 2025, say this Ambazonia terrorism na the worst thing wey e don ever happen in the Anglophone zone. And na we get the responsibility for do something about it. If wuna wan just dey wait say make na Cameroon military, make na government, make na politicians, make na President Paul Biya e come resolve the problem for we, then this thing e go dey with we for the next 100 years. I promise you. Wuna know why? Because this criminality e be very profitable. So profitable for the level wey even the Cameroon military, gendarme, police, some of them, dem don discover the benefit for this make your territory ungovernable, for this criminality, for this Ambazonia business. And now The truth and the reality wey I bring am for wuna na say all man dey in the business for making money. That is the truth. If wuna dey just dey wait na for Cameroon military, remember, first of all, no be na Cameroon military buy guns give that pikin dem. Na we Anglophones do am. And we do am so with the bad belle say we dey send dem say make dem go attack na military. Now wey e don backfire on we, we get to swallow the bitter pill. We get to swallow our pride. We get to beg for assistance from all places dem wey we fit get assistance, from the administrative authorities to the traditional rulers to the military. We need for beg dem for help we for stop this nonsense in our communities. And while wey we dey wait for the assistance, we have to help ourselves. If we need for catch the terrorists, knack am, kill am ourselves, that's what we need to do. As I tell wuna, even some of the police, gendarme and military, dem don discover the business. Now all man e dey chop we Anglophones dem like say we be banana. But I no fit even blame dem. Because like dem talk, if you make yourself banana, even monkey e go chop you. Anglophones dem, for these past few years dem, we don mumu too much and we don make ourselves banana. Na why that wey even monkey, shit no wipe lass for bush, e dey just carry guns now and e dey kill we, kidnap we for ransom and e dey chop we, and we no fit shidon down, fold our arms like say we no get backbone and we no fit fight back. We have to fight back. We don't have a choice. This nonsense, e don too much. Ambazonia terrorism is a money-making business, and they are making a killing, literally. Dem dey make their money and dem dey kill we one by one. We have to fight back. I beg wuna, wuna need for find ways for fight back. Efang shit no wipe lass, e be be na so-called supreme. Na yi be dey collect liberation tax and all of that criminal activity for the whole of Momo, even Mezam, go reach right for Boyo side dey. E be dey control hundreds of millions of francs. Time wey dem enter inside yi camp, dem kumkumaise, e comot run. E no be get time for carry anything run with am. Ma ask you, you don ever find out how much money dem take am for that camp? How much? You know? The cash. Remember say Amba terrorists, e no get bank. Most of dem, their bank na their pocket or small mobile money account. Na all that. So wuna know how much money dem move am for yi camp time wey dem attack that camp? You know? Wuna know how much money dem move am for JC time wey dem attack, dem kumkumaise? You know? So you think say wusai the money go? Of course, when Cameroon military enter inside Amba shit no wipe lass terrorist camp, whatever dem see am for dey, in my opinion, na their own. But the question wey I wan ask you na say, time wey dem kumkumaise Efang shit no wipe lass for Batibo, wey e be dey control hundreds of millions of francs, you know, liberation tax and all of that nonsense, wuna know say dem be collect na how much for that camp? The same with JC. Wuna know say dem be collect na how much time wey dem kumkumaise JC? Do you know? Of course you don't. No be na my business, no be na your business, but I want you for just ask that question. And wusai that money go? So make I tell wuna again. We the Anglophones dem don make ourselves the biggest laughing stock in the whole world. We don carry guns dem give am to illiterates wey dem turn the guns dem dey fight na we. And then dem dey destroy we for the way wey the people dem wey wuna be dey talk say na wuna enemies dem, Cameroon military, now wuna no get choice but for rely on dem for come rescue you. And many of dem don discover now say Anglophones dem na banana wey don ripe. So dem be busy now, dem dey chop na their banana. We na the banana, because we make ourselves banana. Even monkey, e dey chop we now. But we get to stop am. So dem say you make yourself banana, monkey go chop you. But we Anglophones dem, we have to do something. We cannot allow this situation for continue. And if we dey wait na wait, say make different person e comot from Yaoundé or comot from white man country, e come stop this nonsense, or wuna wey wuna dey talk about dialogue, negotiation, how much money you think say you fit pay so-called JC or person wey dey like yi wey e dey collect hundreds of millions of francs every year? How much money you get am for bribe yi for stop? How much? How much? So the good news na say so-called General Jesse, e be be kumkumized on the 16th of February 2025. And these conversations dem, we take am from yi telephone wey dem be make am for that same February 2025, wey dem dey demand for so-called liberation tax for the year 2025. Remember say all this plenty money wey dem dey call am so, 10 million, 5 million, 50 million, dem dey demand am na just for 1 year. And then the next year, these companies dem, these businesses dem, dem get to still pay another sum for another year. So this money wey dem dey demand am so, na just for the year 2025. Make wuna understand that one. And once again, without me, wuna countryman, the king of all the black legs, wuna no for ever, ever hear these conversations dem. Na because of the hard work wey me, I don dey do am for create that connection on the ground with the grassroots, for get access to this kind information, for use am for educate, sensitize and inform our general Anglophone population about the truth and the reality of wetin wey e dey happen in the Anglophone zone on a day-to-day basis. So na the slave work that, John Mashi work that wey me, I don carry the cross for do am on behalf of my people dem, for serve wuna, for inform wuna, for educate, for sensitize, and for make sure we eradicate terrorism out of the Anglophone zone, stop the radicalization, and bring back peace, normalcy, decency, and development. My country people dem, today na number 15 day for May 2025. I dey beg wuna, like pikin for that land. I be Momo pikin. But every time I look at the state of Bamenda, the state of the Anglophone zone, tears dey comot my eye because wa people dem don turn be na banana wey any kind Tom, Dick, Harry and monkey dem dey chop wa people dem. Life e just be so cheap. Dem dey kill wa Anglophone brothers dem every single day, and there is nothing we can do about it because na we give guns in the hands of poorly educated pikin dem wey dem no fit even scratch their own names. Now dem don turn be na generals. You wan talk, pow, dem shoot you, dem kill am. And as a result of that, we no get choice but for bring in people dem wey dey carry guns dem too legally, like the army, like the police and the gendarmes dem. So na the situation that wey Anglophone zone e dey in. Unfortunately, na we Anglophone cause the problem. But the good news na say na only we Anglophones fit solve the problem. No amount of dialogue or negotiation with any person abroad or for Yaoundé, e go take the guns away from that pikin dem hands. They are making their money. If you be dey think say for 2017-18 dem be carry guns for defend you, ask yourself again for 2025 whether you never see enough. Have you not seen enough blood? Enough so-called ghost towns, lockdowns? Wuna never see enough of beheading of human beings? Wuna never see enough of so-called economic sabotage? Enough is enough. My Bamenda people dem, I beg wuna. We no be banana. Make we no let monkey dem make dem chop we. Lesson number one, my country people talk say wetin? Listen, whether or not you accept, my country people is a force to reckon with. Me, I dey agree. He's an enemy that is strong. So, Ambazonians, we thank my country people for the wonderful job. Now, make we go ahead. Yes, this is the Alpha Immortal Base in Akwaya South. The ARG team. We wan start work. We wan tell wuna the ARG say na forces dey dey down. VP Dabney Yerima, we tell wuna say now wuna get for start know say wuna get, since wuna boys dem, dem don sit quiet on the ground, dem no dey make video dem. Dem say wuna no get boys dem for ground. Now wuna dey see dem live. This is General Fear No Bullet live for Manyu. Make wuna start now know say from now henceforth, wuna get for dey hear their voice everywhere, anytime. No be so? Na so. All for one? One for all. One for all? All for one. Yes, na two commander dem that wey dey stand with their short short stick dem. And as you see, you dey see as dey face two different side. Each commander dey control one side, each commander dey control one side. And nuff stick dem that for their hand wey wuna dey see. Na just one team this wey Fear No Groundnut dey control. E dey many teams e dey. So wuna get for know say wuna get big general dem under wuna control. So VP Daphne Yerima and your team, a big rubber gun team, we don dey see how wuna don dey drop small small for down for we. We dey pray say make wuna drop we the biggest rubber gun so far. And we dey tell all the brothers dem wey dey dey for diaspora say make dey go for big rubber gun basket, make dey go drop we either the stone or the rubber gun, so that make dey send am for we direct. We no get no middleman. Big rubber gun dey come na direct for we. All for one. One for all. One for all. All for one. No retreat. No surrender. Good. We thank wuna very much and we dey expect much for wuna. To whom much is given, much is expected. We too go let wuna know say lion dem dey dey for inside jungle. Dey go hunt those animal dem from La République till the last man standing. Our president Sisiku talk say independence or resistance forever. Independence or resistance forever. Good. It's colorful. Bam, bam, bam. ritual of handing over the activities to show that the activities of the military are finished is going on, and the commander of the day has handed the baton of command to the divisional officer. The commander of the day for a job well done. Now we can see it's colorful. Wow.